Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín Rohingya ókkol Bangladecór mazé sára loiyé, itarar hálot ehón becá-becí hóraf ói zargói, nitti dhoror mazé zindigi goré, hono hotókkunor mazé aiyóre mari de, hoi nofarí, endilla sintar mazé furadde yíanoré dahá za. Yalla hoilé ziín Bangladecór mazé asé de Camp 8E asé de yíanor mazé goto hailla duijja dinot duijja 2 baze zibá niki ARA asé, Arakan Rohingya Army, ibár Cif Nobi Husenor cóñço bái Moloi Kamal hoóde ibáre ARSO r torfóttun dhákottú táiyoré guli maijjé, eén hoiyóre tarár femilir torfóttun Bangladecór midiyaré hoódde dahá za. Mabala híyan goto hailla dinot duijja 2 baze Moloi Kamal hoóde ibá zuhúror nuwás foronor baade ziín tin cakka ola garí asé, iín loiyóre bazaror mazé zadde, héçe eddór rastar mazé ARSO r membor ókkol 10-15 zon foijjonto maribólla entezar gorédde, hítara tarár héddur aiccé mottor urusul guli mariyóre mari felaiyé, endilla hoódde dahá zar. Ítar endilla kualor dhákottú uggúa foijjé, ar uggúa sinattú foronor zoriya dhaktarhánar mazé legiyé dé, héçe mori giyé dé, yíanoré hóbor faa giyé. Ar híbar nam asóli nam Muhammod Kamal, 40 bosór, bafor nam Musa Ahmod, ar híba Camp 8E ziyán niki asé, Baluhali Panbazar hoóde yíanor mazé táke. Ar Kamal hoóde híba uggúa mosjidor imam ar community leader ar endilla amir sáf ó eén hoór. Ar endilla íbar ódode sasato bái uggúa Ayub Husen hoóde híbar hotá mutabek Kamal hoóde ibáre 10-15 zon foijjonto ziín ARSO r membor ókkol asé, ítara aiyóre open fire gorónor zoriya mori giyé gói, eén hoiyóre yó Bangladecór hóboror mazé lekédde dahá za. Ar zibá niki Nobi Husenor bái asé, ibá honó crime or mazé nái, ar híba bosbana dawotor amor mazé, ar community r uggúa ódode camp yíanor mazí buli hoiyóre yó zana giyé, ar endilla mazí zimmadari adai gorónor mazé camp or mazé ziín WY tablet ókkol besa kina gorér, códori gorédde asé dé ítararé Bangladecór hókumotor torfóttun ziín tablet besa kina gorér iínoré rukíbolla operation ókkol solar yíanolla, ziín tuáñra tablet ókkol besór ítara uzu ói zogói, tuáñra hóraf ham iínoré nogoríyo, iínor zoriya becá-becí koum borbad zargói, yíanolla buliyóre tuáñra Allar waste iínoré bon goró, eén hoiyóre endilla mana goijjé hoódde yíanoré zana giyé, zettót íbar torfóttun mana goijjé. E tablet biyari, nicár tablet besa kina gorédde ítara adda ARSO r membor ókkol miliyóre endilla hámla ókkol goijjé, endilla hoiyóre tarár torfóttun endilla boyan ókkol dedde yíanoré yó zana giyé. Ehá híbar mootor zoriya 15 zonor hélaf fulic stecónor mazé kes kúille hoódde yíanoré zana giyé. Ar hítarar nam diyé dé híinor mazé zibá head mazí Ayub Khan, bafor nam Muhammod Solim, Camp 8E Block B-10 ziyán niki asé, yíanor mazé táke, ar uggúa WY businessman buli hoiyóre yó hoiyé, ar gorib gonda maincóre yó zulum goré, eén hoiyóre leikké. Baade dui lombor or mazé Abul Kasim, bafor nam Nozir Husen, ódode Camp 8E Block B-16 B háit asé dé yíanor mazé táke, ar híba uggúa WY r syndicate or leader, ar hítattun sairgán gór asé, 8E mazé ekkán, Camp 9 ot ekkán, Camp 10 ot ekkán, 11 ot ekkán. Ar 3 lombor ot mare Monsur, bafor nam Zahed Alom, Camp 8E Block B 14 mare táke. Baade 4 lombor ot mare Abul Foyaz ar Nozir Husen, Camp 8E Block B 23 mare táke. Ar híba yó syndicate or uggwá businessman. Ar híte ódode tar báiyor dóil Abu Kasimor dóil ódode block híbar mare táke. 5 lombor ot mare Muhammod Josim, bafor nam Muhammod Feruz, Camp 9, Block B 9, WY ódode syndicate. 6 lombor ot mare Muhammod Arman, bafor nam Zahed Husen, Camp 9, Block B 6, WY businessman. Baade 7 lombor ot mare Muhammod Naser, bafor nam Anzul Husen, Camp 8E Block B 14, uggwá dhoóñr WY businessman or syndicate or member. Baade 8 lombor ot mare Muhammod Ayyub, bafor nam Muhammod Yunus, ar uggwá ódode baf asé Muhammod Jafor, íba yó ódode WY syndicate or businessman, Camp 9 ot de Cox's Bazar or mare office ókkol asé, en hoiyóre hoiyé. Baade 9 lombor ot mare Muhammod Faruk, bafor nam Habes Afalla, Camp 8E Block B 14, ar híba uggwá RSO r member. 10 lombor ot mare Muhammod Haled, bafor nam Umar Ali, Camp 8E Block 26. Baade Robi Alom, bafor nam Nur Alom, Camp 8E Block B 32. Ódode ítarar ham óilde bos bana honó zonore maribólla order dile tará zaiyóre mare de héndilla gang or member. Baade Abu Kosside, bafor nam Korimullah, ódode Camp 8E Block B 16 mare táke, ódode WY syndicate or member. 13 lombor ot mare Head Mazi Muhammod Kamal, bafor nam Shaker Ali, Camp 9 B Block B 8 ot mare táke. Ar híba uggwá ódode drug dealer, ar hítar macór beton 50,000 tiañ buli hoiyóre yó leikké. 14 lombor ot mare Shofi Alom, híba Camp 8E Block 28 ot mare táke. Baade 15 lombor ot mare Monsur, bafor nam, híba bafor nam hoi no fare hoiyé, kintu híba Ludaing farar, Camp 8E Block B 23 mare táke. Ar endilla kotol am goijjé de, endilla sai sitiyóre dinot duijja kotol goijjé de, inor zimmadar. Ar tará de niki hosuri ókkol goijjé de, inor hélaf hámaká action luwa foribó. Ar action loiyóre zin bekusur Rohingya ókkol camp ot mare asé de, dhorot mare, itarar endilla dhororé hótom gora foribó. Kiyólla Rohingya ókkol beca beci sinta mare asé, hotún ma hone aiyóre mari de yíanolla. Ar itar hélaf endilla sóiyi action luwa foribó. Ar osóde itarare no mariyóre, sáza no diyóre rakí de dóite gile bout bekosur manúic ókkolor jan furai zaibo goi, endilla óiyoré yó Rohingya ókkole hoódde dahá zar. Endilla zin report police station ot mare diyé, in onorar muúntu házir gora giyé. Eha camp ot mare diba urusul ór, ibare endilla zin Generation Z torfottún abas nainsafir hélaf zettót mare tuille beca diya, mazi ókkol, head mazi ókkol, inore target gore, elomdar ókkol, baade dhoóñr dhoóñr member ókkol zin niki asé, am group or, inore hótom gorer. Yar agor dino ziba Kefayetullah hoó, ítare hótom goijjé hoódde yíanore dahá giyé, eha in beggín abar ARSA r uore yó tuli dibolla kucíc gorer hoódde yíanore yó hóbor mutabek dahá za. Eha zin Rohingya ókkol hás goríyoré Bangladecór mare sára loiyé itarar hálotore, Bangladecór diba niki noiya hókumot uiththé de híbar 2 lombor foreign minister Shama Ubaid Islam ziba niki asé, iba goto hailla camp ot mare kanuni torika loiyóre uggwá sófor goijjé, Rohingya ókkolor hálotor babote decóre ar bidecóre zanaibar torika ókkol tuaibolla. Hás goríyoré Rohingya ókkol zin niki camp ot mare táke, itarare hána finar modot ókkol gorédde, entezamiyot zin asé, inore yó sasita goijjé, WFP torfottún hánar modot zin niki asé, inor sakkén zin asé, ofis ókkol, inore yó saiyé, gura fuaindólla lekáfora gorar zin niki center ókkol asé, inore yó saiyé, baade MSF or torfottún zin daktarhána ókkol, gura gura clinic ókkol kúille de, inor babote yó study goijjé, baade maiyafuaindór ziba niki UN UNIQLO seyun asé, inor yó saiyé, baade ziín héndilla kemor mari hókumotor torfottún basíyore banaiyé de United Council of Rohingya zibá niki asé UCR, inor member ókkol loiyó dola óiye ar gura nojuwan fuain ókkol, maiyafuain ókkol loiyó mocora alok goríyore goijjé, ar tarár abasore cúndor goríyore híbar torfottún fúinne ar kemor bútore ziín tákiba lorasora azar ziín niki ham ókkol asé, ín aró torki óibolla, ínor babote mocora ókkol ar modotor babote hoiyé de yíanor yó zana giyé. Baade Arkanor mari wafes za foredde óite gile izzotor sáte, hefazotor sáte furafur hók faiyore de feçaibar decór entezam asé, en hoiyore yó hoiyé. Baade héndilla dinor dúijja ziyán niki tribal RC r ofis asé, itarar loiyó hás goríyore dola ói tarár entezamiyotor babote, kanun bebostar babote mocora goijjé. Ar ziín niki hókumotor zimmadar ókkol, security force ókkol, UN or zimmadar ókkol, NGO ókkol, INGO ókkolor ziín representative ókkol asé, itarar loiyore yó alok gorí uggúa mocora goijjé. Ar zibá niki Cama Ubaid asé, ibár torfottún abar media ókkolor muúntu héndilla boyan ókkol diyé híbar soforor babote ar decór nozoriya Ruáingga koumor mabalare hál goríbar babote duniyar muúntu héndilla hoddúr lizai zaibou de ínor babote yó hoiyé. Ar Ruáingga ókkol héndilla hefazotor sáte, izzotor sáte zaibar torika ókkol ar manúic tákibar de héndilla zagar mari arekbar zaga gorí dibar ziín niki hókumotor nozoriya ókkol asé, ínor yó mili zuliyore goríbolla héndilla entezam gorér en hoiyore yó hoiyé. Eha mocora hínor mari héndilla media ókkolor yó press statement ar hókumotor nozoriya ar amor rasta goríbar ziín niki asé, ínor yó daháiye. Ar héndilla dhákor dec ókkol loiyó miliyore Ruáingga koumor mabala ziín asé hál gora foribó de ínor yó saf sutura goríyore hoiyé. BNP hókumot noiya hókumotor zimmadari lonor baade foreign minister or torfottún kanuni torika loiyore foóila bar sofor goijjé de yíanor yó héndilla hóbor mutabek dahá za. Eha ziín niki Ruáingga Mongdor mare asé, itará ehón beca beci dhoror hálotor mare thaim haçar, kiyólla hoilé ziín Mog bagiye security entezamiyot ókkol asé, ínore barái diyé. Mongdo thon yíanor mare Mongdo dóine ar uttore zedún Mog bagir fous ókkol asé, beca diya Mog bagir fous dóinottú udda loiyore, héndilla Mongdor dhákottú udda loiyore, Mongdor uttoror uzu beca diya fous ókkol zoma gorér, ar dhoóñr dhoóñr fous ziín niki themmu ókkol asé, ínore Mongdor ahéri matar uzu foóñsai der, héndilla hoiyore yó hoór. Goto hailla héndilla Mongdor ahéri mata ziyán niki asé, Bendula fara asé de, Mongdor ahéri mata yíanor uzu héndilla Labboza, Labbozar ziyán niki hálor mukót asé de, Pempiu Cóngor hálor mukór baade Manglaji, baade Taiye Ur ziín hálor mukór gáñthi ókkol asé, iínottún beca diya fous ókkol loiyore héndilla Mongdor uttoror ahérir matar uzu beca beci dola gorér ar Búdidongottú yó ainné hoódde zana giyé. Ar ziín niki ehón Mongdor dóine ar Mongdor ate hañsé asé de gáñthi ókkol híinor mare becittún fañs zon, tin zon, sair zon héndilla háli mikkama óigiyoi goi héndilla hoiyore yó hoódde dahá zar. Ar híkka ARSA r lorasora yó beci óiye hoór, kintu military council or torfóttun ó uottún filin loi hámla goríbolla toiyari ókkol ó gorér héndilla hoiyore hóbor mutabek dahá zar. Eha ziín Ruáingga ókkol Arkanor bútore Mog bagir zulumor zoriya beca diya Ruáingga ókkol Mog bagir dalal ókkolore thiañ diyore héndilla oinno thonor uzu zaiyore zindigi goríbolla saádde yíanor yó dahá zar, kintu zaibar cómmare ódode military council e yó dóri feledde dahá zar. Arkan loiyóre bazíyore asé de Iraudi Dhaingor, ziyán niki Tábong thon ziyán niki asé, Yiánottún 12 zon foijjonto Ruáingare Mog bagiye lizadde, héndilla Mog bagir dalal ókkole lizadde Moge, héndilla gari ekkádattún military council e dóijje hoódde yiánor yó zana giyé. Goto hailla házinna héndilla 12 zon foijjonto Ruáingare Teppiu ziyán niki fara asé, yiánor dhagottú dóijje, ar din fulic ókkolor dá military asé, itará mili zuliyóre dóijje, inore diba Tabiyo fara asé de, yiánor óice muttor bottún tilifón goronor zoriya fulicor dá military mili aiyóre dóijje, ar dóijje de hítarare ehón toitta bon goríyore saik gorér ar hoçé raikké hoói no fare buli hoói kessú Bormar media mare lekér. Ar héçe dóijje de héçe beçain háñt zon, maiyafuain tin zon, dui zon gura fuain de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar hítara becadiya Aikkafottún endilla Yengungot zadde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ódode goto macor mare yó Yechi thonor mare ódode Ruáinga háñt zon dóijje, tarare eri no de, tarare hoçé loi giyé fata nai buli hoiyóre yó Ruáinga ókkolor torfottún hoódde yiánor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gin saiyóde yiánolla buliyóre beca beci cukuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde dekíle share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.